Iminyaka emibili ezako ibonakala izokuba ngebudisi emabhizinisini njengoba i-Eskom imemezele bona ukuqinteliswa kwegezi kuzokubekwa phakathi kwesigaba sesibili nesesithathu eminyakeni emibili ezako. Ezinye zenkampani zisale ngokunzinza ngemva kokuphazanyiswa yi-COVID-19 begodu ezinye kungenzeka zigcine zivaliwe. Umbuzo uthi alo akhona njani amabhizinisi la ukuraga nokusebenza ngoba igezi imgogodlawo. Abosomabhizinisi abaningi bathi abazi ukuthi bazokhona na ukuragela phambili, bathi bakhulelwe zinhloko solo kwehlingogwana. We are already feeling the pinch. Business is down by a significant amount. And now instead of being able to grow the business, we actually have to go into surviving. Uma ungakhange athanda ukuvezwa kumabonakude lo, uthi kuyabonakala bona kusezingikhathi ezibudisi ukudlula lokhu. Uziphilisa ngokuthengisa amachachacha, amakuke kunye nenhlambi. Ibhizinisi lami lizoyehla lizama phansi ngoba sometimes angeke ngikhona ukuya la amakhekhe. Amagunya ngizowapheka but amakhekhe ngoba sebenzisa ugetsi. Ngizobe sengidayisa amakhekhe engasekho ukuthi ukuthi abantu bami bazobuya bathola into abazifuna zingasekho. Ibhizinisi liyehla ngalokho. Ikoro yezokudla okuthengiswa sekuphekelwe futhi nayo ilila kangako. Akuhambi kahle because igezi uma ungekho ibhizinesi awuhambi, especially imishini ye-ice lapha nama-chips, yonke lento lena isebenza ngogezi, so uyasicindezela. Ngisweso nakumakhastama endawo ezisebenza ngenhluthu ama-saloon. I guess it is a permanent reality for the next 2 years and we'll just have to work around the schedule. That's rather unfortunate, but I guess it's a reality that we're faced with. Kanti njengoba umraro lona kubonakala uthuwelela nje, bonakala ingasuthi amabhizinisi amancane into ekufuze ayenze kubamba aqinise.